Tja, da ich immer e paar Sekunden warten muss, bis der Stream lauft und bis die Aufnahme tatsächlich alles gefressen hat. Aber herzlichst willkommen zur Folge 3! Alien fucking Isolation. Im letzten Teil haben wir ordentlich mal das Viech ja mal gesehen, das ordentlich diese Plünderer oder was das da waren, sauber weggeräumt hat. Und jetzt sitz ich da irgendwie in einer Hotelanlage oder so, bei irgendwelchen verrückten Androiden. Und muss die Funkverbindung wieder herstellen, damit wir mir mal sagen können, so, hey, du, habe die Ehre, wir sind da und da hätten wir gern was zu sehen. Zünden wir uns jetzt mal Angstzigaretten an. Phase 1. Phase 2. Wir drücken auf Spiel fortsetzen und machen genau da weiter, wo wir vorher aufgehört haben. Und zwar, wir haben da die Treppen aufgegangen, da ist ein Spind, alles klar. Der MacMo im Stream hat mir noch den Tipp gegeben, keine Luftreinigung, mehr Dunst, besseres Schleichen. Gut zu wissen. Wir haben eine Knarre mittlerweile, das ist auch gut, und den lustigen Sender haben wir letztes Mal auch gefunden. So, ist jetzt da Alien-Zeit da drin, oder wie sehe ich das? Hallo? Da können wir auf alle Fälle schon mal was aufbrechen. Müssen wir überhaupt da? Da kann man speichern, das haben wir gerade. Begeben Sie sich umgehend zum Kommunikationszentrum. Okay. Hacken wir doch mal das Ding weg. Ja, ja, ja. Motherfucker. Hallo? Hallo? Ah. Schrott, den ich wieder mal nicht einsammeln kann, aber vielleicht können wir Blendgranaten bauen. Schauen wir mal. Scheiß Blendgranaten haben wir noch gar nicht mehr brauchen. Fuck. Was war das? Was war das? Wir wissen es nicht. Was ist das? Sterilisierer. Da können wir mit Sicherheit die Androidentypen rein. Da sollte ich mich vielleicht nicht einstellen. Ist weg. Revolvermunition. Finde ich gut. Die Markierung am Rand des Bewegungsfeldmessers zeigt Ihr Ziel an. Ah, der Schnipsel, der da rundum läuft, oder was? Ah, ja, okay. Ah, da müssen wir noch. Kennt das sogar ein. Was ist da? Ah, da wird scharf und unscharf. Was ist da? Ah, da ist die Tür zu. Ah, gut. Diese Türen treiben mich in den Wahnsinn. Schaut zu finster aus, gefällt mir nicht. Wie? Was ist das? Ah! Ladungspack! Kann man mal brauchen. Was ist jetzt da? Was da oben? Was ist da oben? Da muss doch vor mir direkt was sein. Mag ich nach oben schauen? Nein, mag ich nicht. Benutzen. Kiste. Hallo Kiste. Hey, eine Impfpistole, die mag ich. Kann ich mir nämlich ein Medikit bauen. Haha! Gerät gebastelt! So. Wo müssen wir jetzt da hin? Sagt unser Gerät. Unser Gerät sagt gar nichts. Okay. Unser Gerät blinkt rundum. Was ist denn da? Müssen wir hacken. Abhacken müssen wir. Was ist denn das jetzt? Hacken E. Hab schon verstanden. Haha, lecker Boss. Die Minispielchen sind cool. Ach, gibt's da wieder nix außer den geschissenen Schacht. Warum gefällt mir das nicht? Ich bin unschlüssig. Lassen Sie mich durch. Ich bin's, Hughes. Erkennen Sie mich nicht? Hören Sie mir zu. Wir müssen die Langstreckenkommunikation wiederherstellen. Sie werden hysterisch. Kommen Sie zurück! Ich warne Sie! Na, na, suchen wir nach einer freundschaftlichen Lösung. Oh, okay. Oh, okay. Oh mein Gott. Okay. So viel zu die Hiwi-Androiden. Bin begeistert. Und jetzt? Das heißt nix Guts. Uff alle Fälle. Das is alles, was ich weiß. Na jetzt, was is mit dem Typen? Also, dass der hie is, is klar. Kann das Alien in die Schächte eine? Man weiß es nicht. Ich vermut ja. Was is denn das jetzt? Ah! Okay. Die werd ma wahrscheinlich eher net so sehen sollen. Wo denn? Wo muss ich denn überhaupt hie? Was muss ich denn überhaupt tun? Verschaffen Sie sich Zugang zum Aufzug, ohne entdeckt zu werden. Ah, okay. Okay, das is zwar, nee, das Alien war bisher noch nie in Schächten unterwegs. Ah, gut zu wissen. Gut zu wissen. Deswegen sagt ja der Typ, der Axel, am Anfang, da warst du noch net im Stream, wenn du überleben willst, dann bla bla bla, Schächte und so. Ich hab's mir eigentlich fast gedacht. So, was is hier los? Was is denn los mit dir? Da piepst immer irgendwas, aber ich weiß net was. Okay, da is was. Bewegt sich das? Oh ja, es bewegt sich. Terminal, mach doch Terminal. Mach Terminal jetzt. Sensible Firmeninformationen wurde automatisch in den kürzlich von diesem Terminal verschickten Sebastian. Diese Folge wurde im Namen des Seasons von Apollo aufgezeichnet. Sollten Sie weitere Fragen. Ungültige Datei. Apollos Auge. Riggs Augen sind. Das können wir schon, also behalten Sie ein Auge auf ihn, falls er, Apollo hat überall Kameras, man muss ihm nur sagen, worauf sie gerichtet werden sollen. Was, was? Einer meiner Kollegen hat die Importdokumente angesehen und ein paar Unstimmigkeiten. Neuer versteht noch nicht genau, wie die Dinge auf Sevastopol laufen und droht damit nun Hoyt einzunehmen. Dies könnte uns allen schaden, also behalten Sie ein Auge auf ihn, falls sich etwas Interessantes ergeben sollte. Apollo hat überall Kameras, man muss ihm nur sagen. Okay, das heißt quasi, man kann diese Kameras da manipulieren. Ordner fehlerhaft. Zubehör gibt's keins. Nun gut. Spind, is net schlecht. So. Da hab ich doch en Schatten gesehen. Motherfucker. Apollo und der Hiwi-Android. Zusammenarbeit für eine sicherere und besser eingegliederte Sevastopol. Besser eingegliederte Sevastopol? Oh, da is noch einer. Ich bitt's. Oh, shit, Alter, wo geht denn der umeinander? Okay. Wo muss ich? Da hin. Kamerafeed. Kameras sind aus. Noobs, Noobs. Ja, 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 ja. Und jetzt? Verschaffen Sie Zugang zum Aufzug, ohne entdeckt zu werden. Ja, okay. Haha, es ist die Kamera. Fick dich doch. Mister Aufzug, schnell. Kimm. Der Sound schon wieder. Wo kimmt jetzt hie? Also generell müssen wir mal eine Nachricht an unser Schiff quasi schicken. Oh Gott. Zentraler Kommunikationshub. Zugang nur für Seegson-Personal. Ah, warum denn gleich da? Ich kann mich nicht mehr verstecken. Speichern. Speichern. Ah, die Musik, Alter. Geil gemacht, kannst sagen, was du magst. Okay, da ist nix. Schacht, erschreck mich net. Hab dich schon gesehen. Hab dich schon gesehen. Jetzt muss man wahrscheinlich da. Externe Kommunikation auf Anordnung von Apollo deaktiviert. Anlage offline. Alle ausgehenden Nachrichten gestoppt. Na super. Interne Kommunikation auf begrenzten Kanälen möglich. Es muss noch jemand in der Station sein, den ich kontaktieren kann. Nö. Finden Sie ein anderes Kommunikationsterminal. Was? Was ist das? Neuverkabelung. Die kann man doch mit Sicherheit brauchen. Gehen Sie mal her da. Kamerafeed. Aus. Luftreinigung. Aus. Mehr gibt's nicht. Gut. Das ist mit Sicherheit schon mal nicht schlecht. Wo geht's durch? Leitern, ich hass Leitern in Schächten. Psst, psst. So. Wo bin ich jetzt da? Wo muss ich überhaupt hin? Muss ich da oben? Da war doch vorher einer. Ah, das ist wahrscheinlich diese Luftreinigung, oder? Das ist. Da steht doch direkt einer. Aber da kann man hinten vorbeischleichen, oder? Bewegt sich der? Ich weiß es nicht. Aber bevor der andere Scheiß-Motherfucker wieder kommt, dann hauen wir lieber ab. Dann hauen wir lieber ab. Ah! Ja, merkwürdig. Ist da jemand? Nein, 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 da ist niemand. Nein. Dies könnte meiner Aufmerksamkeit bedürfen. Nein, dieses könnte nicht Ihrer Aufmerksamkeit bedürfen. Hinfort! Hier könnte jemand Hilfe gebrauchen. Uh, das war shitty fuck knapp. Alles klar, also die Typen sind definitiv wütend. Okay. Ich kann Ihnen nicht helfen, wenn ich ihn nicht finden kann. Sie nicht finden kann. Oh, hab ich die Taschenlampe an? Ups. Vergessen. So. Hallo, ist da jemand? Nicht bewegen. Nicht bewegen! Wo denn? Ah! Da drin oder was? Ah! Wo denn? Ah! Oh Gott, was mach ich hier? Oh Gott. Muss da drüben in die Tür rein. Hab's schon gesehen. Blinkt was. Schleichen und leise. Was ist das? Ah, in den kleinen Kasten kann man sich verstecken. Interessant. Aufnahme gespeichert. Zugriffsnummer für Seegson-Personal. Was? Hallo? Wo denn? In dem Gang bin ich mit Sicherheit net sicher. Psst, net die Tür aufmachen, net die Tür aufmachen, net die Tür aufmachen. Net die Tür aufmachen, nein, nein, nein. Wow, leck mich am Arsch, Alter. Ah, Kruzifix. Bist du bescheuert, Alter? Kruzifix, Kruzifix. Oh, da ist noch einer. Kruzifix. Liegt der da, oder was ist denn los mit dem? Das kann man mit Sicherheit brauchen. Das ist immer gut, wenn du einen Schockmoment hast, weil das macht so schön. Alarmsystem. Schlechte Idee. Kamerafeed, schlechte Idee. Beleuchtung, schlechte Idee. Ein Türzugriff. Den schalten wir mal ein. Kann man mit Sicherheit brauchen. So. Scheint, die Luft ist rein. Und mir scheint da, dieser Wegweiser, der zeigt net bloß die Himmelsrichtung an, sondern einen tatsächlichen Gehweg. Wo müssen wir jetzt hin wieder? Okay, viere rechts, rechts. Ich hör schon wieder irgendwas pumpern. Psst. Psst. Ah, diese Rauchdinger sind wahrscheinlich aufgrund der Luftreinigung vorhanden, oder? Kann man sich da direkt drin verstecken? Man weiß es nicht, oder? Das ging schnell. Was ist das denn? Richten Sie die Ventile mit links und rechts aus, bestätigen Sie mit Eingabe. Was? Keine Ahnung. Ah, okay. Verstehe, verstehe, verstehe. Was? Drücken Sie die passenden Tasten bewegen, wenn der Schaltkreis aktiv ist. Verstanden. Nicht verstanden. Doch, verstanden. Haha. Okay, was kommt jetzt wieder für ein Minispielchen? Okay, dasselbe nochmal. 25, 71. 25, 71. Okay, das ist einfach. Samuels! Ah, das ist so extrem laut. Ripley hier! Hey, Taylor, das ist Ripley. Die Videosequenzen kann man nicht leiser machen. Hab's geschafft. Wo sind Sie? Wir sind jetzt bei einer Transitstation, direkt bei der Krankenstation. Okay. Samuels, passen Sie auf. Es ist hier nicht sicher. Seegson hat ja alles abgeriegelt. Ihre verdammten Androiden töten Menschen. Nicht möglich, das widerspricht ihrer primären Programmierung. Ich hab es gesehen, Samuels. Seegson hat wohl andere Vorstellungen von Syntheten. Und hier ist noch etwas anderes. Eine Kreatur, sie ist groß und tödlich. Ripley, jetzt mal langsam. Eine Kreatur? Eine Lebensform unbekannten Typs. Eine Art Alien-Organismus. Äußerst gefährlich. Sie und Taylor müssen sich... Ripley, Taylor ist verletzt. Sie wurde während der Überfahrt von Trümmern getroffen. Wie schlimm? Ich kann sie nicht bewegen. Ich brauche medizinische Versorgung. Wir müssen die Verletzung behandeln und... Und Torrance? Das Funkgerät ist hin. Ich erreiche Verlaine nicht. Wir sind auf uns gestellt. Scheiße. Okay. Ich komme zu Ihnen. Ich schicke Ihnen eine Transitgondel. Und jetzt? Flüchten Sie. Kommunikation. Bitte warten Sie auf einen Seegson-Mitarbeiter. Wir kümmern uns umgehend um Sie. Ich arbeite nicht auf einen Seegson-Mitarbeiter. Ich versteck mich jetzt erst mal im Eck hinten. Ah, da kommt schon einer. Ah, ah! Seht mich der da? Ah! Gehen sie jetzt wieder, oder was? Wow. Da ist noch einer. Wir waren aber bloß zu zweit, oder? Grützi Fünferl. Das ist so wie Nervenkitzel. Kann man mit Sicherheit wieder brauchen. Was scheppert da so? Was war denn das jetzt? Alter, was scheppert denn da so? Das geht doch da draus, das ist doch das Viech. Wo müssen wir jetzt hin? Was da ganz ausseh? Was? Da kann man speichern irgendwo. Da kann man irgendwo speichern. Ach, dieses Wit, Wit ist quasi was Gutes. Ah. Verstehe. Sehr gut. Gut, dass man absolut nix sieht. Ah, dieser nervtötende Ton. Ich hör da immer was scheppern. Gefällt mir nicht. Ist das Alien jetzt da? TNA-Unterbrechung aktiviert. Oh, der Schreck. Bereithalten. TNA, irgendwas? Was? Das is ganz böse gemacht. Ganz böse. Ah! Hinfort! Schauen. Kimmen mer da aa rundum? Muss ich net da viere? Okay. Bewegt sich das Arschloch? Jetzt muss ich wieder zurück. Oh Gott, kann man da wieder net drüber gehen? Muss ich da rundum gehen, oder wie? Schleichen is immer gut. Ich werd. Ah, fuck, fuck, fuck. War vielleicht doch kaa so gute Idee, da rein zum Gehen. Okay, ich muss da gehen. Okay, geht da net hin. Ich scheiß auf deine Sicherheitsvorschriften, du Penner! Ja, das ist der Typ in dem Raum. Dies ist die Kommunikationszentrale. Zutritt nur für Seegson-Personal. Touch-Steuerung, Alter. Super, wie kommen wir jetzt da vorbei? Okay, er ist weg. Scheiße! Oh, oh! Er hat mich ja net gesehen. Okay. Okay. Ihr behaltet alles im Auge, das hat aber grad ganz anders ausgeschaut. Alle Besucher müssen sich an der Rezeption melden. Ja, ja, Rezeption, Rezeption. Rezeption my ass! Okay, warum ich die jetzt net gesehen hab, ist mir ein Rätsel. Oh Gott, sie kommen, sie kommen, sie kommen, ich hau ab. Das ist eine gute Idee, ich geh da rein. Servus! Muss ich da überhaupt rein? Haha! Like a boss. Like a boss. Okay, da drin funktioniert das Ding offensichtlich nicht. krieg jetzt so einen Nervenzusammenbruch mit der Scheiße. Hammer doch net grad. Was? Da müssen wir jetzt zum Aufzug quasi, ja? Schnell! Piep, piep! Wiederschauen! Warum hab ich schon wieder Energie verloren? Eigentlich. Oh Gott. Wo sind wir jetzt? Flüchten Sie zurück durch Seegson Communications. Flüchten Sie durch Seegson Communications, Samuels Teller befinden sich im Samuels Hotel. Da gibt's irgendwas von Interesse, heißt's. Was ist da? Was schäbert denn da schon wieder so? Oh, das ist Alien. Ja, da waren wir ja schon. Geht etwa? Gehn wir lieber da rein. Sicher ist sicher. Mal schauen, da kann man geradeaus gehen. Ja, aber da muss ich an die Typen vorbei. Ach, da ist gar kein Weg. Ich muss quasi da lang. Okay. Was schäbert denn da so? Ist da das Viech? Hört sich fast so. Da gehn wir lieber net hin, das ist nix. Das ist nix. Ah, wie dunkle... Das geht doch da rum. Warum gefällt mir das gar nicht? Okay. What the fuck? Oh Gott, da blinkt alles! Okay, der scheiß Motherfucker, den will wahrscheinlich auch nicht sehen. Aber das sieht man da nicht. Oh Gott, wo denn? Links von mir. Da drin oder was? Hört auf! Oh Gott! Wo muss ich denn hin? Ich muss da rein. Uah, nicht aufstehen. Oh Gott, die Türen! Oh Gott, das ist das Viech, oder was ist denn? Ich seh's nicht. Oh Gott, speichern. Offensichtlich sind wir aber jetzt aus dem Androiden-Scheiß raus, oder? Und jetzt? Flank the Director of Seegson Communication. Oh Gott, das geht nochmal weiter. Ich flippe aus. Mach ja kein Mist. Also, hat das Ding Störungen, oder? Wow! Das Ding brauchen wir. Okay, ob das mit der Luftreinigung jetzt so eine gute Idee war, weiß ich nicht. Ich bin doch nicht blind! Das gehört da nicht. War's das oder war's es nicht? Natürlich war's es, hundertprozentig, oder? Was ist das? Wo muss ich denn hin? Alter, wenn das Mistviech jetzt da auch noch da ist, dann krieg ich einen Vogel. War's, oder? Da sitzt das Mistviech da oben drin. Da hat man jetzt, möchte ich behaupten, die Luftreinigung oder die Nicht-Luftreinigung hat man, oh. Wollen Sie mehr über Sevastopols Sicherheitsvorschriften erfahren? Da hat man jetzt die Luftreinigung ausschalten, das Leben gerettet, weil die Kotze hätte ich nie gesehen. Also wenn da das Viech drin sitzt, dann muss man auf das auch noch aufpassen. Ich glaube, ich krieg einen Vogel. I get the Vogel. Ich bin günstig. Ich bin zuverlässig. Sie kennen mich. Du bist günstig, du bist zuverlässig. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich das überlebe, wenn ich da jetzt gehe. Mal schauen. Links rum. Was sind denn diese gelben Dinger? Schneidepunkt. Was immer ein Schneidepunkt ist. Oh Mann. Oh Mann, nö. Oh Mann. Ach du Arschloch. Nein! Wow! Holy fuck! Ja, genau. Wie tut man nachladen? Ja, super. Verpisst eich! Ihr Wichser! Erinnert mich auch sehr an Outlast. Dieser Bereich ist gesperrt und ich weiß, dass Sie hier sind. Das schaut aus wie der Fantômas vom Louis Duvinet. Könnt's mal googeln. Wegen Ihnen verschwende ich Firmenzeit. Oh, jetzt geht's halt weg. Das ist sicher nur ein Missverständnis. Das möcht ich auch sagen, das ist sicher ein Missverständnis. Es ist alles, ihr, was weiß ich. Du Wichser! Was ich jetzt tue? Ich lauf jetzt einfach davon. Lauf ich einfach davon. Schön Servus aus Niederbayern zurück, sag ich da. An den Hannes. Habe die Ehre erst einmal. Ich lauf jetzt einfach. Ich weiß überhaupt nicht, wohin, aber lauf, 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 lauf. Wird schon passen, wird schon passen, wird schon passen, wird schon passen. Da war ich schon mal, da war ich schon mal, da komm ich nicht raus. Oh Gott, oh, lauf mal in den Aufzug. Aufzug ist eine gute Idee. Und wieder schauen. Okay, das hat besser hingehauen, als ich dachte. Flop, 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 flop. Das Spiel ist so viel Stress, Alter. Oh Mann, wenn ich das Mistviech schon wieder schreien hör, dann gelangt's mir. Ah, was ist denn jetzt schon wieder? Da ist was von Interesse. Die einzige Interesse, die ich hab, ist. Ja, hörst du auf? Hab jetzt zwei Schuss. Wow, bin begeistert. Was müssen wir denn überhaupt tun? Nehmen Sie den Transit zum Skimpt-Turm. Das heißt, wir müssen da oben, oder was? Okay. Samuels und Teller befinden sich in der Skimpt-Transitstation. Samuels hat eine Transitgondel zu ihnen geschickt. Zum was? Zum Skimpt-Turm. Da müssen wir, oh, auf. Okay. So. Da war vorher doch auch das Mistviech. Ich hör doch irgendwas. Es kommt auf mich zu, ich weiß nicht, wieso. Oh, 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 oh. Das ist da, oder? Wo muss ich? Was wir jetzt mal probieren werden. Hör mir genau zu. Du musst sofort die Arbeit verlassen, Claire einsammeln, die Katze abholen und nach Hause gehen. Wir müssen einen sicheren Ort finden, bis Seegson ein Schiff sendet. Ich habe diesen Typ gesehen. Ich kann mich nicht an seinen Namen erinnern. Der mit der Baseballmütze. Alter, da haben überall so Löcher in der Deck drin. Ich flipp aus. Er hat direkt durch mich hindurchgesehen. Sprich mit niemandem. Niemand darf wissen, wo du hingehst. Ich werde, sobald ich kann, zu dir kommen. Jetzt verzählt mir der irgendwas von einer Katz. Was ist denn los mit dir? Merci dir für den Follow. Allerdings stehe ich gerade ein bisschen unter Druck. Nicht genau weiß, wo das Drecks. Das ist definitiv da. Wenn das jetzt da rauskommt, lauf ich leider Amok. So, nochmal schauen, wo ich hin muss. Das ist so stressig, dass ich die ganze Zeit schon nicht weiß, wo bin ich denn jetzt wieder? So. Genau in die andere Richtung, okay. Wo lang? Do lang. Kummt man do? Schäbert halt net so! Hier is aber nimmer. Doch, hier is schon. Nein, hier is net. Ich weiß net. Ich hab nur zwo Schuss. Was mach ich denn mit zwo Schuss? Oh Gott. Boah, was schäbert do? Hör halt auf! Ah, okay, do gehn mer eini. Do gefällt's mir gut. So, völlig falsche Richtung. Aber warum hab ich das? Oh Gott, das schreckt mich net so. Hau bloß ab. Die Türen machen mich fertig, Alter. I fucking warn you. Stimmt, das Ding haben wir ja auch noch. Da war doch irgendwo. Speichern. Wichtig. Haltestelle für Seegson Communication Technology. Psst. Skimmt, skimmt. Technischer Supportdienst und Gemini Exoplanet Solutions. Was is das? Lauf! Oh Gott! Du sechst des Viech net mol und es stresst di trotzdem. Ah Gott! Gehen Sie zu Samuels und Taylor. Ja gut, das wird jetzt net so weit sein. Oh, ich sollt mal ein Medikit fressen, merk ich grad. Ja, und bauen kann ich mir auch eins. Haltestelle für San Cristobal Krankenstation und Seegson Synthetics. Oh, du, Alter, jetzt steht er vor mir da. Ich krieg einen Affen, Alter. Ripley, Taylor ist hier drüben. Ja, was ist denn da passiert? Ripley? Warum seid ihr so gemütlich? Da sind überall Viecher! Ja, wer soll's denn sonst sein? Hallo? Wie geht es ihr? Sie muss versorgt werden. Die Krankenstation ist in der Nähe, aber ich wollte sie nicht alleine lassen. Ich werde nachsehen. Mal sehen, was sich finden lässt. Sie bleiben bei ihr. Ich werde versuchen, den Funkverstärker zu reparieren. Was, wenn diese Kreatur kommt? Verstecken. Unbefugter Sicherheitsverstoß registriert. Transitsystem auf Anweisung Apollos abgeschaltet. Ja, sehr gut. Sehr gut. Unser Menschen- und Synthetenteam dankt Ihnen für Ihre anhaltende Durchhalten, Taylor. Ripley sucht nach Hilfe. Erst einmal gehen wir speichern. Krankenstation. Na gut. Wir haben keine Zeit zu verlieren, Ripley. Eine Karte. Warum denn? Moll cosa Gaudi. Sie! Hey, Sie! Brauchen Sie Hilfe? Ich brauche einen Arzt. Ja. Hallo? Hallo? Ich brauche. Ich kann Sie nicht verstehen. Moment. Motherfucker! Was? Kommen Sie hoch. Ich habe den Fahrstuhl für Sie aufgemacht. Da is aber noch e Kisten. Na los! Trödeln Sie nicht so herum! Kimm ich nit hi. Da kimm ich nit hi. Ja, sowas mit der Oculus Rift war wahrscheinlich, das würd ich wahrscheinlich nit aushalten. Und jetzt? Hallo? Finden Sie einen Weg in die San Cristobal Krankenstation. Ah, Alien 3. Schlechte Erfahrung mit Krankenstation. Vergessen Sie die Tür. Die Marshals haben alles abgeriegelt. Nutzen Sie den Lüftungsschacht. Welchen verkackten Lüftungsschacht? Is das e Karten? Nö. Keine Sorge, ich schließe den Schacht hinter Ihnen, um auf Nummer sicher zu gehen. Ah, wie ich sowas hass. Nicht so schön. Die Besuchszeiten sind von 10 bis 13 Uhr und von 15 bis 19 Uhr. Vielen Dank. Spring halt nit gleich so groß da aus. Oh Gott. Ah, es schaut aber so aus, als wär der Typ da irgendwo, oder? Es lief schon mal besser bei uns. Ja. Oh, Speicherpunkt. Speicherpunkt, sehr gut. Ja. Und wer is er? Mach ja kein Bullshit, ich schieß der Kugel ins Gesicht. Luftschacht. Ich bin Kuhlman. Ripley. Kuhlman! Ich brauche einen Arzt. Aha. Ich bin Arzt. Meine Freundin braucht Hilfe. Medizinische Vorräte. Ich auch. Auf dieser Ebene gibt es kein Sanitätsgut. Aber es sind reichlich in der Arzneiausgabe unten. Und wie kommen wir dahin? Wir? Sehe ich so aus, als wäre ich dazu in der Lage? Ich brauche Ihre Hilfe und Sie brauchen meine. Finden Sie zuerst den Zugangscode für den Wartungslift und dann komme ich mit Ihnen nach unten auf die Krankenstation. Zugangscode? Ja, ich kann Ihnen Anweisungen von hier aus geben. Morley oder Lingard müssten den neuen Zugangscode gehabt haben. Morleys Büro ist am wahrscheinlichsten. Morleys Büro. Da is was von Interesse, ich weiß bloß nit was. Ach, da drin. Bei ihm. Da kimmt ma aber nirgends eini, du Nase. Schätze mal das. Na los. Also arbeiten wir am besten zusammen, oder? Beiderseitiger Vorteil. Sei mal lieber nit so laut, du Kasperl. Okay, das wird wahrscheinlich dann das kleine Ding da sein. Hörst du bitte auf? Gehen Sie weiter. Dieser Bereich war für unsere instabilen Patienten, die mit der Anpassung an den Weltraum Probleme hatten. Sagen Sie mir einfach, wo lang. Tragische Fälle. Keine Sorge, die sind längst verschwunden. Ich mag doch bloß die Karten haben. Das is immer ein Vorteil, wenn man das Ding hat, glaub ich. Wann geht denn das wieder aus? Ah, da kann man sich drunter verstecken. Das ist schön. Bin ich nicht da? Beruhigungsraum. Bin ich völlig falsch. Hier. Außerdem mag ich im Beruhigungsraum gar nix finden, um ehrlich zu sein. Okay, Bodenschacht. Aber da muss ich nicht hin. Ah, Gott! Ganz genau. Diesen Korridor entlang. Oh, der schreckt mir nicht so. Da ist doch das scheiß Büro, oder? Da hinten ist uff. Gerät unzureichend. Ah ja. Sie sind da. Das ist Morleys Büro. Der Zugangscode müsste irgendwo hier sein. Im Terminal halt drin. Medikamente, Stimulanznachschub, uns geht der Vorrat aus, noch dazu scheint Kuhlmann das Zeug wie Süßigkeiten zu verteilen. Ja, also eine Woche schon. Setzen wir einen Arzneiausgabe. Kommen da irgendwelche verrückten Menschen auch noch, oder wie? Wir haben die, Haben Sie den Zugangscode gefunden? 1702. Jetzt brauchen wir noch die Schlüsselkarte. Morley trug immer eine bei sich. Finden Sie ihn. Warnung. Quarantäneverletzung in der Krankenstation registriert. Keine Sorge. Ich versuche nur herauszufinden, was das ist. Konzentrieren Sie sich auf das Finden der Schlüsselkarte. Scheiße. Verletzung der Quarantänevorschriften in der Dings. Was wird das wohl heißen? Kacke. Wo sind überhaupt? Kommen wir nicht rein. Da ist der Speicherpunkt. Ach, da unten. Und ja, links. Oh, fuck, shit. Oh, das war so klar. Oh Gott! Geh weg von mir! Okay, fangen sie jetzt an, ja. Oh Gott! Okay, es ist weg. Oh, leck, ist das nah da. Holy Scheißdreck, Alter, ich krieg einen Anfall. Nein! Nein! Ah! Nein, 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 nein! Holy fuck! Leck mich doch am Arsch! Okay, das Alien scheint aber aa ganz schön dumm zum sei. Jetzt geht's wieder. Wo muss ich denn überhaupt hin? Ah, okay, links, sin mer gar net so weit weg davon. Gut. Okay, okay. So wie mir das anschaut, kann das da durchgeh, da durchgeh und da im Kreis geh. Also kotzegrober geht's ja wirklich nimmer. Wie war überhaupt der Code? 1702, glaub ich. 1072. Fuck off. 1702. Ja, doch. Jetzt is da rechts vorn. Das is so schnell da. Das is ja ein Witz. Böse Mietz. Drauf. Wo is denn? Da steht's. Du Arschlochviech! Aber wie schnell, dass das auf einmal zum Laufen anfangt. So, jetzt, wenn's nach oben geht, dann sprinten mer einfach. So, und Gas. Okay. Oh Gott, oh Gott. Oh Gott. Da vorn is die Tür, oder? Ja, genau. Da, wo's von alle Richtungen hieseckt. Hört das Viech das? Und hie, und hie. Gas, Gas, Gas. Komm, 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 komm. Wohin? Da is gut. Da is ganz gut. Da is spitze. So, und jetzt? Ich hab einen Puls von 180. Oh Gott, ich muss nochmal da außi und links. Ich will nicht. Aber wo ist's denn jetzt? Es piepst schon noch, aber ich weiß nicht wo. Hinter mir. Was ist denn hinter mir? Ah, da ist irgendwo. Ach, das da unten zeigt mir die Entfernung auch noch, oder was? Oh oh. Es ist da draußen genau vor der Tür. Oh na, is jetzt in die Lüftungsschacht. Ich trau mich do nimmer außer. Hinter mir, neben mir. Ja, Männer, mir müssen raus, es hilft uns nix. Mach doch die Tür wieder auf, spinnst du? Außi und links, außi und links, außi und links, außi und links. Kimm, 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 kimm. Na, die muss ich net. Die wolle mer net. Ah, da vorn lauft's. Mach doch die Tür da vorn zu. Verschissene Scheiße, bist du behindert! Da muss ich schon rein, oder? Oh Gott, da han so viel Gänge. Ah, es kommt wieder. Ach nö. Nö. Das wollen wir nicht. Finden Sie Dr. Mollys Schlüsselkarte. Ja, tolle Wurst! Wieso ich mich da verstecke? Ja, schön wieder ein wenig Mühe, wenn man noch, du dumme Nuss. Und jetzt? Molly, Molly. So, blond anschauen einfach. Und versuchen Sie, wie man Dr. Mollys Rundgang. Are you fucking serious? Are you fucking serious? Wie soll ich denn da hinkommen? Steig auf den Hut. Was ist der Sound? Das ist komisch. Eigentlich sollte er das nicht sein. Da waren wir doch schon mal, oder? Oh, Karten. Wow, bin begeistert von der Karten. Da waren wir doch schon mal. Oh. Wo denn? Wo denn? Ah. Wie kommen jetzt da hin? Da ist was von Interesse. Geräuschemacher V1? Ah. Du Mistviech. Gerät gebastelt. Währenddessen das Alien umeinander steuert. Oh Gott, es kommt schon wieder! Es ist halt einfach gar nicht weit weg. Wie soll ich mich nie da... Wo soll ich, wo ich hin muss? Ich möcht gern speichern! Ah, jetzt ist wieder in den Lüftungsschacht reingegangen, das Mistviech. Wo ist denn überhaupt hin? Was, wo? Lass mich doch in Ruhe. Ja! Net des do. Ja. Na toll. Ja, alles klar. Alles klar. Ah, des steiert schun widder do irgendwo rum. Oh, hör widder auf. Hat's des jetzt gheert? Oh Gott. So, Mister Alien, jetzt verarscht ma di emol e Runden, hoff ich zumindest. Oh, do wird's schnell. Es is wütend. Do is e Karten. Oh oh. Ach du Scheiße. Ach du verschissene Scheiße! Oh oh. Fuck, wo geh ich jetzt hie? Ach, fuck. Ah, fuck. Ah, fuck! Gott, ich dreh am Rad, Alter. Oh Gott! Wo war ich überhaupt schon drin? Alles gut, lauf weg. Ich muss genau do rein. Hopp, hopp, hopp. Hopp, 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 hopp. Schnell, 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 schnell. Ja, do is schee. Do is schee. Außer Betrieb. Suche. Nimm alles braun. Nimm alles braun, nimm alles mit. Okay, ich war jetzt do drin, do drin, do drin. Han ja nur noch vier. Stressiger Shit, Alter. Stressiger Shit. Ja, toll. Ganz toll. Ganz toll. Da is natürlich zu. Ach, fahr zur Hölle. Aber gut zum Wissen, dass man sich davor einigermaßen leicht. Was is das? Wieso is das so schnell? Dieses Mistviech kimmt aus die Schacht aus, ich krieg en Affen. Die Dieren, Alter, ich. Hör auf! Geh rein! Oh Gott! Dieses Gestampfe, Alter! Rohrbomben. Wir haben Rohrbomben baut. Was soll mir, sagt mir das? Was is denn jetzt hier? Jetzt geht's wieder auße in den Scheißraum, oder was? Alter, dieses Scheißding. Schon wieder. Holy shit, crap, Alter. Das. Okay, ich muss eigentlich net recht weit. Jetzt Gas. Aber wieso? Schlüsselkarte. Mag ich da wirklich draufdrücken? Das werden wir jetzt einfach testen. Open, close. Was hat's geopent? Wo muss ich denn jetzt wieder hin? Ah, bist du bescheuert oder was? Den verfickten ganzen Gang wieder zurück. Haben sie eich ins Hirn geschissen oder wie sehe ich das? Und da kann man kein einziges Mal speichern. Schnell wieder unten rein. Das geht jetzt genau den Gang da viere, oder? Das geht jetzt genau da rein. Oh la la! Nein! Oh oh. Es geht, es geht, es geht, es geht. Ja, super. Ja, super. Jetzt haben wir's verschissen. Oh Gott! Ab vom Hof, ab vom Hof. Oh, oh. Oh, oh. Ah. Gingen Sie bitte weg. Es gibt einen Speicherpunkt. Oder du machst eine Abkürzung. Wo? Wie? Ah. Mein Inventar ist voll. Ah, Scheißdreck. Das ist in die Lüftungsschächte, oder? Alter, das. Ich hab ihn schon gehört, aber. Oh Gott! Wehe, das Viech kommt jetzt dann. Oh Himmel, Herrgott! Meine Damen und Herren, und damit ist Teil 3 fertig. Ich bin total am Ende. Ich muss jetzt irgendwie Barbys Ponyhof spielen oder so. Unbedingt. Keine Ahnung, aber irgendwas mit mehr Spaß. Es ist irgendwie lustig, aber stressig ohne Ende. Das war jetzt das erste Mal, dass dieses Mistviech wirklich in der Umgebung stattfindet. Und es ist fürchterlich. Es ist aber auch ein bissel dumm. Also, ich muss auch ganz ehrlich sagen, manchmal hätt's mich eigentlich sehen müssen. Jetzt grad hätt's mich sehen müssen, hätt ich eigentlich sterben müssen und beim ersten Mal hätt's mich eigentlich auch sehen müssen. Deswegen bin ich mir noch nicht so ganz sicher. Es verursacht zwar Panik, das Mistviech, weil diese Stampfer und so, das ist schon ganz geil gemacht. Also, und der Sound und die ganze Kulisse passt einfach voll. Aber es ist ein bissel dumm. Also, was heißt dumm oder blind, besser gesagt, keine Ahnung. Hören tut's mich nicht. Also in der Hocke wahrscheinlich gar nicht, so wie das aussieht. Und die umfallenden Geräusche auch nicht. Ob's den Piepser hört, keine Ahnung. Ob's Türen hört, keine Ahnung. Aber man kann sich doch sehr leicht davor verstecken, muss ich sagen. Ob das vielleicht auf Medium, wollte ich grad sagen, auf Medium ist wahrscheinlich anders als auf Hard. Ja, ganz ehrlich, in Teil 4 werden wir's einmal rundenlang in dieser, ja, müssen wir dann flüchten quasi, werden wir's mal auf Hard probieren. Mal schauen, ob das Viech dann irgendwie mehr kann. Ja, Dann schauen wir weiter. Dann wird's wahrscheinlich nimmer so einfach sein, dass ich mich hinter einem Rollstuhl versteck und das Viech steht da und schaut mich so und geht dann wieder. Ja, ich sag merci fürs Zuschauen. Teil 4 kommt, so schnell ich kann. Bis dann. Habe die Ehre.